promé lugar mi tin ku rekordá nos outomobilistanan, nos habitantenan kòrda esaki ta un proyekto di Green Corredor, dus kamindanan di Green Corredor solamente ta bai haña e mantenshon akinan. E micropaving ta un sistema di preventivo di mantenshon pa e kamindanan no sigui sker. Dus esei ta bai tuma lugar, manera mi a bisa, te ku fin di òktober riba kamindanan di Green Corredor solamente. Normalmente nos ta wara mas o menos dos ora pa e kaminda seka, anto e ora outonan por pasa riba dje. Pero si tin skeurnan durante i despues, esei lo esei lo mester wòrdu drechá dor di e kontratista CEC. Kompleto, e e proyekto kompleto lo haña su manera nos ta bisa beleiding òf markashon. Tambe mi kier remarká tambe ku nos ta pidi tur outomobilista ku tanten ku e kaminda no ta habrí pa no pasa riba dje pasobra tanten e ta muhá ainda. Nos ta haña basta. Mi no ke bisa reklamo pero ku outonan ta bin reklamá pero pasobra dor ku nan ta pasa ora e kaminda no ta habrí.